Si bo tin plaka òf si bo tin yunan di diferente pais ku hendenan ta biba na Hulanda i si nan tin yu den e pais ku nan a nase, nan mes, pero nan ta na Aruba, e yunan di otro pais, Hulanda tabata hasta paga pa kuida e yunan di persona ku ta biba na Hulanda di otro paisnan. En fin, e tabata riba un manera hopi iresponsabel nan a ga om ku e plaka ei. Anto, ku Noruega Noruega a hink'é den un sistema ku, por ehèmpel, na Noruega, no mas ku 4% di ganashi por wòrdu usá dor di gobièrnu, pa ku presupuesto di gobièrnu, pa ku invershonnan pa e pais, no mas ku 4% di ganashi. E fondo aki di Noruega ta asina grandi ku awor aki el a trese un problema luho, ku tin diskushon ku e ta muchu grandi. Nan tin mas ku 800 bion dòler den e fondo aki i nan ta dor di e plaka ku nan tin ku nan invertí for di e fondo aki, no den nan begroting, pero invertí el, nan Noruega ta doño di 1% di tur stock na mundu. Tur stock, e totalidat di stock market ku tin na mundu, ta den man Noruega 1%. Si Noruega awe ke disidí di duna repartí e plaka aki pa su habitantenan, tur hende na Noruega lo ta multimilionario. Asina tantu plaka tin. Dus tin basta plaka pa hasi tur hende den e pais ei multimilionario. Pero nan no a skohe p'esei. Nan a skohe pa riba un manera responsabel i pa polítiko, gobernantenan, pueblo den su totalidat no wòrdu malkriá dor di e plaka ku nan ta saka for di e reservanan di e minasnan ku esaki ta duna. Pero nan tin e mina mas grandi no to? No, no, no. E minanan di nan no ta sona mas grandi, pero nan a hik'é bon di lei. Wak na Noruega pa bo hasi un kambio den dje kasi ta imposibel. Lo bo mester bai mas ku un referendum. Lo bo mester bai. Pero kon ta sima na Dubai ke lugar nan ta repartia di biahe nan e bida ta full otro nan ta paga awa nan ta paga belasting. Si, lokual korekto lokual si bo wak e Arabic Emirates segun mi ta shete paisnan ta Abu Dhabi, Dubai ku nan tur en bèrdat e reservanan mas grandi di e Emirates nan ta den Abu Dhabi pero nan ta forma Emirates huntu i e plaka ku nan ta haña tin un verdeelsleutel den dje nan ta ku e plaka ei nan ta purba di saka mas tantu ku téknikamente pa nan na e momento e teknologia ku nan ta usa ta posibel pa saka e plaka ku nan ta haña nan ta invertié. Nan ta kere mas den un ekonomia di kenniseconomie, ta sentro di mundu dor di ta un hub pa resto di mundu kaminda trading ta tuma lugá. Noorwegen no a kere den esei, Noorwegen a keda di a kere mas den ban spaar. I kòrda no riba mañan òf otro mañan, aki basta aña. I tuma un pida chikitu unu di e ganashi ku bo ta haña, us'el pa bo gastunan diario, ku e parti di bo presupuesto, pero tambe ban krea e fondo ei riba un manera responsabel, e plaka ku nos ta haña, ponele den un fondo grandi, reserva, pero tambe kumpra. Kumpra Ku atrobe ta duna bo ganashi, ku ta duna bo manera riba stock markets nan. Dus e belegging di dje ku tin un rendement grandi. Ku ta kalidat di bida di bo hendenan si den e stock. Si. Awor aki nan tin e reto grandi ku Noorwegen tin ta un reto luho pasobra e fondo i e plaka total ku nan tin ta asina grandi ku nan ta wòrdu rekomendá pa tòg puro saka un tiki mas dje plaka huz'é den bo pais pa bo baha pasobra e ta desproporshonalmente hopi. Pero dor ku e leinan ta asina difísil pa por hasi algu ku e fondo ei sin mas, ta pone ku nan tin debatesnan basta fuerte. Pero e lokual tambe ku mi tin ku bisa ku polítikonan en general na Noruega a bai om ku esaki riba un manera hopi responsabel. Tabata tin diferenshanan i tin diferenshanan di opinion riba filosofia polítiko, riba e direkshonnan polítiko, pero un kos ku tur di nan ta di akuerdo kuné ta loke nan a hinka den otro aki pa garantisá e fondo aki ku ta algu di pais Noruega i kaminda ningun polítiko por hasi polítika. Bo no por benefisiá bo mes, ni bo famia, ni gruponan aheno ku esaki. E ta algu ku ta wòrdu hopi skrutiná i e lei tin hopi contingency pa protection, pa misuse den dje, ku ta hasi imposibel. I un sistema asina nos tin ku pone pa Aruba sigur sigur. O si nos kuminsá bora akinan, kiko esaki ta benifiká pa empleo? Bon, e ta hopi. Si bo tuma eksploitashon den industria di gas i zeta ta hopi grandi. Nos tin ku bai wak e bon den e sentido ku bo por yega atrobe na un momento ku bo tin bo desempleo lo ta un sifra negativo. Negativo den e sentido ku bo lo mester di hende. I bo tin ku bai wak ki sorto di industria lo bo ke tin na Aruba pa bo balansá tòg e kapasidat di karga, pasobra Aruba no ta bira mas grandi. Ta tantu hende bo tin riba dje. Awor kuantu hende bo ke tin riba e pais ei ta un diskushon ku bo lo mester tin nashonal. Kiko nos ke? Kiko ta e bida sosio-ekonómiko ku nos ke? Kiko ta hasi nos kontentu? Kiko no ta solamente e progreso pero e well-being di nos pais? Kiko ta hasi nos, what is, kiko ta e happiness di nos pais? Unda nos ke yega? Anto e resultado di e kalkulashon ei lo mester dikta e ora ei ta ki tipo di industria nos ta bai tin pa nos por ta self-sufficient ku nos nos forsa laboral, ku nos un por keda importá hendenan di di afó pasobra Aruba ta limitá, ta tantu bo por karga riba bo pais, pero ta dependé ki bo ke. Si bo ke bira un Singapore, anto e ora ei bo no ta bai tin kurá mas. Singapore weliswaar ta un bunita pais, bon reglá, pero bo no ta haña un kas drechi ku tin un kurá kaminda bo por hinka bo outo den garashi mas òf bo por sinta pafó den bo kurá. Ta tur kos ta edifisionan ku ta bai sinkuenta haltu, shen haltu i tur hende ta biba den apartments riba otro i mi no ta kere ku e arubiano lo ke biba den un forma asina. Dus e ta algu ku ku bo tin ku wanta hopi konsiderashon. Una bes bo bai den e direkshon aki, paso manera Prome Minister Mike Eman ta bisa, un kos ku nos lo ta konvensí ku ta un bendishon pa tin reservanan mineral fosil ku por nifiká hopi pa bo pais, dor di mal uso di e ser humano, nos mes, e por bira un maldishon. Esei nos tin ku tene kuidou di dje. Tin e ta puntra, señor Minister, mi sa ta relatá, pero E hecho ku Hulanda tin asina hopi wowo riba nos awor aki, riba situashon finansiero, riba maneho di gobièrnu, lo bo por linki na asuntu aki di eksplotashon di glas, di gas òf petroleo, nan ke make sure ku tin kosnan ta otro promé ku nan, promé ku nos bira loko aki banda. E pregunta a wòrdu hasi hopi bes. Pa mi, lo mi spekulá. Si mi duna bo un kontesta lo mi spekulá i ta dependé ki ora bo ta puntra mi, mi lo bisa bo un òf e otro. Pero mi mi no lo kier pensa òf mi no lo ke ta konvensí ku esei ta asina. Ku pasó e reservanan aki Hulanda lo ke ta envolví òf lo ke tin derecho di maneho riba nos finansas públiko. Paso si esei ta e kaso, anto e ora ei mi ta kere nos ta den un situashon hopi peligroso i hopi inakseptabel i mi ta kere ku esei hamas kalke arubiano lo por akseptá i mundo lo no akseptá esei tampoko. E tempunan di ta un pirata a pasa. I no lo por hasi esaki mas. Ta p'esei mi ta bisa, mi lo tin hopi problema pa mi wòrdu konvensí ku esei ta e kaso i si mañan ku Dios ke esei lo ta e kaso, anto e ora mi por garantisá bo ku ami lo ta un di e proménan pará den rei ku lo defendé Aruba kontra un akto asina di Hulanda ku ku whatever it takes, pasobra esei ta inakseptabel. Patrick, nos ta kla riba e tereno di gas of Sí. oke? No, no, mi kere nos ta kla. Toch? Sí. Eh, toch nos ke aprovechá pa un trago, eh, señor ministro, aprovechá ku bo ta aki den eh, dos asunto. Un rápido riba e, e hecho ku kon ta bayendo e relashon ku Hulanda. Um, um, bo ta ex minister di Finanzas. Um, Kiko bai fout aki nan ultimo dianan aki? Paso nos a papia cubo cu señor Sivenger dos luna mi kisa un luna pasa y nos no scucha nada mas despues. Señor Eman a bai vakantie bin bek ta keda keto, gobernador a bai Hulanda bin bek. Promé ku el a bai tin yen komunikado di prensa, el a bin bèk, nos no sa mes ku el a bin, te ku el a bolbe bai vakansi, a bin un silensio. Mi ta komprendé den wandelgang ku e situashon ta status quo. Kon, konta nos e último. No, for di komienso nos ta trese dilanti i nos ta konvensí di esei i ta pará riba esei tambe ku e prosesonan ku awor kaminá pa gobièrnu di Reino tabata kontra di nos konstitushon i e statuut. I nos a vosiferá esei públikamente, mi tambe, nos a vosiferá esaki ten opzichte di Hulanda tambe. I nos ta pará riba esei tambe. Nos ta kere den dje, nos ta kere ku e prosedura tabata unu ku ta nietig. Na momento ku bo ta mira ku a usa un manera profesornan diferente di nan a bisa un paardenmiddel ku tabata innesesario. Kaminda si bo mira e situashon di Aruba, Aruba pa bo por hasi uso di e tipo di maatregelnan ku nan a tuma ta paso no tin posibilidat pa manera nan ta bisa un redres. Dus ku bo pais ta totalmente den un kaos. No un departamento, no un sekshon. Tur. Bo pais ta totalmente den un kaos. Bo por bai boru bo mes riba artíkulo 43, bo por bai boru bo mes riba par di otro artíkulonan, pero pa un pais ku ta na òrdu, un pais ku den Reino tin e kresementu ekonómiko mihó ku kualke un dje otronan i asta mas mihó ku Hulanda, kaminda bo mira e e e e e debe di pais na Aruba ta mes mesun kos ku esun di Hulanda, a krese tambe for di añanan anterior den 40 bai 50, 60 te yega 70, 75, ta mesun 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 profil ku esun di Hulanda. Hulanda tambe pasa dor di e krisis ekonómiko finansiero mundial. Hulanda tambe tabata tin su retonan grandi meskos ku Aruba i bo mira desempleo na Aruba mas abou ku na Hulanda, mas abou ku na Kòrsou, mas abou abou ku na Sint Maarten, kaminda nos ta tin un kaida di ekonomia mas grandi ku tur e nan. I kaminda kaida ekonómiko di Hulanda no a surpasá 5%, di Aruba a kai ku 15%. I tòg nos ku tur e retonan di un APFA ku tabata na punto di bai bankarota, un AZV kosto tabata fuera di kontrol, un un AZV, un AOV kaminda reservanan tabata kabando, un refineria ku a sera su porta ku ta responsabel pa tòg direktamente indirektamente 3 pa 6 mil kupo di trabou, anto un kaida total di 15% pa bo por tòg a goberná e pais aki i trese bèk kaminda ekonomia. Aña pasá, por ehèmpel, na Hulanda tabata negativo kasi 1%, Kòrsou ku Sint Maarten tambe, di Aruba tabata positivo 3.9%.